Hey guys, jotono lamsogo ani channel o, hwnkhe tini nokni bagwi kaisa video twi phaikha ang, hwnkhe ani puila phano nuk tongkhana ani KineMaster watermark se norjakliya, haiphano ang watermark norliya karwi video khaikha, hwnkhe chwng tabuk thang tongo tok bahan painani bagwi. Hwnkhe nogo lama hwn tongkhana kirima sisa biyang thang tong aswk horo, hwnkhe chwng o lama twi daily ni laisio daily ni phaio nogo, thango phaio thango phaio chwng yang twi tok bahan rok paio ta, hwnkhe chini nogo bazar tongo haiphano chwng ah jaga naiya kwrwi chwng kaka ni dogan no phaina phaikha, chwng hwnkhe sok paikha dogano, kaka ni dogan no sok paikha chwng, hwnkhe yang tok bahan rok to bukurok phukjak, hwnkhe chwng tok bukurok paina hin tongmani, hwnkhe kaka no saui chwng tok asta nahaka, hwnkhe tabuk kaka oboni yakung rok khaui map rinai tangwi hinkhe yakung khaya karwi hinkhe bo bo kurio, bo borok le siditwi thwina muchungna bahai ba hwnkhe tok rokni bo atwino pran tongo ta, borok bo siditwi bahai khe thwina muchungnai ba hwnkhe chwng tok bahan rok chamani atwi rok manwi jesa manwi chakha khe pap nango, bolong tok rok chakhe pap nango hin sao, pap nango haiphano chwng pap nang phano ma chao ta wak tok chwng omo jotono pran chi swngkha. Haiphano chwng siditwi ma chao pap nang phano tangwi hinkhe abo sin chajaknai manwi, abagwi chwng ma chao hai diba, hinkhe tabuk bono sunai bwswk kg, hinkhe chwng puila phuru 2 kg twlangna hinwi uansukmani hinkhe 2 kg no amo puila o no, hinkhe chwng o tok asta twlangmani hinkhe chwng omo sudu halangwi chana bagwi hinkhe omo hinkhe o tabuk je kwrak tongmani hinkhe chwng omo nokni bagwi nogo mui song chanani bagwi se chwng omo twlangna naio, puila phuru chwng tok bukur twlangna hinwi uansukmani no hinkhe tok bukur buini order rijak bagwi. Tok bukur maliya, abagwi chwng tok bahan twlangna hinwi uansuk laikha, hwnkhe yang kaka no saui chwng tok bahan rohordi chwngno kata, hwnkhe nok to saimano tok bahan kg bwswk, hwnkhe dam kwlaini bagwi no chwng omo tok bahan no teisa twlangna hinwi hinlaikha, tangwi hinkhe tabuk tok bahan halangwi chanani hinkhe mui bo to chana nangnai hai diba, hwnkhe chwng omo extra halangwi simi chanai hinkhe omo khe mui ni bagwi simi. Hwnkhe kaka no saka chwng chwngno piece khai rohordi, chwng nogo thangwi onek no ta kaisa mangso bo asta omo no piece khaina nango, tangwi hinkhe omo mane chwng asta sogwi chana phano kisa piece piece khai chanai hinwi uansuk laio. Hwnkhe chwng omono piece khai twlangnai, tangwi hinkhe oro dakti no kam paithango, hwnkhe tok bahan kwlangnai rokno khe yak speed chini sai chwng le haino normal simi se rai tongo. Hwnkhe bongni khe teisa wak bahan tok bahan phalnai rok hwnkhe teisa yak speed borok le daily daily khai tongo bagwi. Hwnkhe chwng nogo sok paikha, nogo sok pai ang kisa rest khaikha, ang sweater se khanjak kwchangmani aswk khe. Hwnkhe nokno ang tok phunukgwno, naidi tok bahai khe aswk tong. Pura loriya bini nok hai chwngjak khna bo abo. Rathana swkang o tokni mung pharkha kuphur twi, hwnkhe kuphur twi ni bahan se chwng tini chanai naidi. Yang tok bahan kwlangwi tongo, tok bahan kwlangna rwngo bo chini nogo. Hwnkhe bono yang ma hwnkhe chwng je piece khai tongmani abono sui tongo mui songnani bagwi. Hwnkhe chwng amo abo bo ready khaio, yang khe muya, chwng bono muya no hwnkhe sora bai khe honta chanai tangwi hinkhe tok bahan bo halangjak chanai, tok bahan no mui chanai hinkhe okhlai chao, abagwi chwng extra mui sora bai muya songnai hinwi uansukha. Yang naidi ani mwkhang ang khe piyaj rok rwswk khugwi tongo, hwnkhe chwng tok bahan naharwi khukbai subai bo jotono bukurni bukur alada yathek yathek alada khai tabuk piece khainai. Nok piece khaima nukgwno chwng bwtwi khe piece khai. Hwnkhe chwng tabuk leg piece alada, hwnkhe chwng abono hwnkhe asta no nuk tongo norok, chwng abono kwrak ya, chwng omo asta no rwnai. Hwnkhe chwng leg piece simi alada khe narwgwi chwng omo khe asta rwnai, tangwi hinkhe amo chwng asta no chanai. Abagwi mane bisingo mosola rok thigwi dana nangnai ta, tangwi mosola daya hwnkhe thokya wng thanai. Hwnkhe yang omo bo, omo khe piece piece khai chwng nasinai, tangwi hinkhe omo asta khai khe chwng omo piece piece khainai totra hwnkhe chwng oro rwya, mosdeng khainai totra no hwnkhe, hwnkhe omo o tokno simi je chwng o bahan nugwi tongmani norok o bahan no simi chwng piece piece khaiwi abono simi chwng halangwi chanai. Hwnkhe yang Michael piece khai tongo, hwnkhe o kotorma to nuk tongna chwng abono piece khaiya, nwng puila phuru sajak chwng omo piece khaiya, hwnkhe bo yang omo piece khai tongo, piece khai bai soknai, hwnkhe yang khe mai chwng tini basmati mai chana hinwi uansuk laiwi chwng omo manwi tongo, haiphano chwng omono mix khe khai chao, hwnkhe chwng tini mono simi songwi chalaikha, abagwi lebu rok bo tongna nango, omoni mai ni logi okhlai chao, tang hinkhe belai phan chwngma bagwi. Hinkhe yang ang mixture khai tongmani, nok ani mwkhang no makhana, ani mwkhango onek no dak kwbangma, hinkhe yang ang moso mixture khai tongo mangso ni bagwi, hinkhe yang swtwi rok chwrai ni bagwi pengnani bagwi, hinkhe yang chwrai je ani vlog o nok nuk tongna chwrai, o chwrai ni bagwi chwng mangso rok bini bagwi bo leg piece kaisa pengwi rikha, bo moso gwnang chemiya, hwnkhe chwng simi chakhe bo khe chana muchungya diba, hwnkhe chwng bono extra khai moso rok rwya karwi som rok swtwi rok simi rwui pengwi rikha. Hinkhe o mangso no chwng tabuk moso rok swtwi rok oro jotono mix khaibainai, tang hinkhe swkang puila mix khai tongna nango halangnani, hinkhe logi logi mix khaikhe mosola hapya wngo, tang hinkhe mangso kwthwng rok hai ma chao, kaham khe songna nango, hwnkhe chwng ang bono tagwi rikha mo mix khainani bagwi, hinkhe chwng tabuk mix khainai. Naidi, ang leg piece simi nawi ang chanai hinwi sao ma ang. Hinkhe tabuk ang oro swtwi rok bolai, hinkhe ang oro puila no rwkha som, Som rok swkang som bai mix khainai kaham khai. Som no swkang ah jaga o kaham khe mix khai som ni taste bo hamna nango hwnkhe horo sokai tono saimana bwtwi bahai hokwtwi bahai rok wng thango hwnkhe chwng oro rwkha. Puila ni som bai kaham khe sapikwi apai swtwi rok bai ang sapiknai swkang som bai sapik painai kaham khai apai ulo swtwi bai sapiknai. Hwnkhe ang oro swtwi rok som rok moso rok jotono rwbaikha hasing rok risum rok jotono mix khai rwbaikha piyaj bo ang oro mixture khaino rwkha tang hinkhe piyaj. Oro budul budul khe rwkhe chwng je mangso songma hai khe rwkha hwnkhe rosong ya hinwi hwnkhe ang oro piyaj no mixer khai rwkha tang hinkhe chwng duita mui ni ani mokol yokmani naidi moso ni taste risum ni taste bai mokol yokmani kuchuk se ma tong sio hwnkhe ta kaisa takiri bo nuk tongna amo khe chwng mui ni bagwi hwnkhe ang kainwi ni bagwi no mosola ready khaikha. Hwnkhe ang mano kok swngo, tang aswk mui o mangso bwtwi khai, bwtwi khai khe mosola kaham khe hap glak hinwi sao, hwnkhe ang sakha bwtwi no chwng o ta kaisa takiri o phano ri ri mano, hwnkhe ang o bati ni moso no kaham khai nakha, tang hinkhe o moso no mane o jaga kwbangma kwphajak tongkho, hwnkhe ang abono yak bai khe mix khai ekhregwi nakha, hwnkhe tabuk bono mix khainani bagwi yak khe ano yoknai, haiphano bono mix ma khainai di chwng puila o muiya rok raipai se sora khuklaiya. Mangso rokni ready khaibai chwng sora muitu mano, hwnkhe yang ma sora khugwi tongo. Naidi muiya bo aganano, borti bo aganano, moso bo aganano, sora bo aganano. Hwnkhe mangso rokni khe pura swkang puila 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 ready khai se. Muiya hwnkhe puila najak, chwng muiya no khe pokya, sora no khe pogwi tonglaio naidi. Hwnkhe chwng sora no tak se khugwi chwng sora mui no bwkhanani hinwi tongo. Puila bwskango mui thang amo. Hwnkhe yang chwrai khe pori tongo, naidi bini amo bai rogo rogo se porinai bo, bini amo porimani onek no aram, biscuit bo twijak, geometry box bo twijak, biscuit bo logi logi twino pori twino chao bo, naidi yakung rok pakogwi se pora swio, onek no aram khe pori. Bini mama no simi kirijago, bini mama tongo simi se achugwi porio bo, pora swimani nahadi, bo pora se swiya kaham khe poriya, haino rogo simi swto tongo. Hwnkhe yang nana song hwnkhe phone nailaio, video nailaio, naidi bongni phone camera chasajak se chair o se phone berajak. Hwnkhe yang nana khe rokojak, yang nana khe achukjak, hwnkhe borok kwnwi phone nai tonglaio. Agini film, agini borok ba agini jugni borok ba agini film no naio, tabukni rok borok nai aro nangjaknai, agini no bongni khe interest, agini love story rok bongni ta borok agini choilo. Hwnkhe yang ang hwnkhe ta kaisa tok bahan nana hinwi saui risum rok khugwi ma tongjago kha piyaj rok, hwnkhe o tok bahan se puila ni se kwbangma, omo se borok tai masa nahana hinwi sao tok bahan, hwnkhe o tok bahan nahana thango, hwnkhe nahana thangsini no ang yang risum rok piyaj rok ready khaiwi ta kaisa o je puila ni chwng o tok bahan no mix khainai rwnai, hwnkhe mo hwnkhe chini barbecue, oro chwng tini salangwi chana hinwi samani, ang nokni omo khe saya kho, o kok khe sajaya kho pogwi tongo. Hwnkhe chwng omo Flipkart o order khaina mani, puila phuru no chwng order khaimani baluk kha Ashish Now-o, hwnkhe bo chini oro phaio omo songwi chalainai, hwnkhe chwng saka dogo phaidi songwi chalainai, hwnkhe bo chini ya Ashish ni se. Hwnkhe chwng puila phuru no oro bol rok, hoki rok, koila rok bai rwkha. Hwnkhe koila rwma se teibo hor chwngo, hwnkhe chwng first time omo khaina rwngya ba, haikhe no sogwi tonglaijak kha ta eko. Chwng ayang tok bahan ready khaisini borok khe yang kwnwi, ani lighting rok naidi, ani lighting rok naisi light rok mwchang lai, borok yang sok tonglaio. Hwnkhe nahiyani mui mangso leg piece pekma tongmung kha, hwnkhe ma rwi tongo ah jaga o, muiya puila rwui chwng last o sora rwkha, hwnkhe ma sora rwi tongo. Tang hinkhe muiya puila phuru rijak kha mistake wngwi, hinkhe chwng sora se puila rwna nangmani. Hinkhe yang tok kaisa tok nahamani omo hinkhe o tok hinkhe 3 kg, puila ni hinkhe chwng 2 kg nakha, omo khe 3 kg. Naidi bwswk kwbangma tok bahan wng tongkha, mosola khe kom se. Haiphano chwng o mosola bai cover khaina hinwi ang aswk mosola rwliya. Hinkhe naidi kwbangma manwi se kwlaijak kho, chwng oroni manwi se paiya kho, o mangso rok chwng soup baiya kho, tang hinkhe mangso halangnani se bo soro suna nango, hinkhe yang bo mangsoni bwkha rok se bwskwi rok se alada khai tongkho, hinkhe onek no ler kho mani kam ang khe onek no lerjak tongkho ta phuru, hinkhe yang bo kwragwi tongo, bo mang ma kwrak puila phuru bon ma kwrago, hinkhe tak bo bon ma kwrago tei kebo kwrakna rwngya, bo hai khe mani bo hai khe aswk perfect khe rwngya ta, hinkhe chwng bo aswk rwngya ba, ang hai phano tok kwrakna rwng phano kutu bo rwng phano. Bo hai khe Michael hai khe aswk rwngya abo se. Hinkhe yang chini sora mui bo muntwi muntwi moso rok berma rok ma khichon rwkha. Naidi onek no thogana hinma tongo puila phuru no, ebono ros mada malno saimanya, chaina khe saimanai mada malno. Hinkhe yang barbecue omo sor tok bahan chwng oro no subui mane subui aro no chwng halangnai. Hinkhe chwng oro puila phuru thok phulwi nanai, thok phulkhe kwphaya ta mangso. Hinkhe ma yang subui tongo naidi bophon. Chwng medium medium size khe jotono nakha mangsono. Hwnkhe o abo wngkha asta, chwng amo asta no haikhe no soknai muda muno amo sai maya. Ayang borok hor se mwchwng maya kho, hwnkhe chwng yang ready khaiwi mosola rok burwi yang ma sapigwi tongo ta. Hwnkhe ayang hor se ready wngya kho, chwng khe yang dati phaba dati phaba dati phaba chanani bagwi khwtwi se nokhor tong sio ani khe. Chanani bagwi chwng amo dati phaba dati phaba sogwi bongno ayang hor mwchwngni hwn dati saka. Hwnkhe haiphano se subailiya, subailiya. Yang ma bo supna hwnwi supsuka, yak rw yak suka bo supna hwnwi supsuka, hwnkhe yang supjak tongo. Hwnkhe da kaisa sor tongkho, hwnkhe chwng omono puila halang rw phaikha, naidi hor bo tei si kisi bai se ma si bo kisi bai. Hwnkhe kisi bai sima bahai khe mwnai ba, hwnkhe yang ma hwnkhe bo yang mui sombar rwkha, chwng je tok bahan extra paimani mui songna hwnwi, hwnkhe yang ma omo mui songkha, hwnkhe ayang khe borok wngkha tok halang laio, hwnkhe chwng ang nokno samani chwng jesphano songkha khe puri mui songphuru nok ani vlog aphuru nukkhana puri mui songphuru atike sombarwi songo hinwi samani, hwnkhe chwng iko tabuk bahai khe tok bahan no chwng atike sombarwi songo, hwnkhe chwng atike mang chao, hwnkhe atike no chaui doi wng thangkha ba atike no thokjago ta, hwnkhe o karai o ek logi mangso rok rwui thok rok sapulwi atike bo chao, haiphano mo hwnkhe onek no best wngjago ta, chwng atike mang daily daily songwi chamani bagwi loi wng thangkha, hwnkhe yang naidi mangso pura halangjak munwi tongkha kaisa, hwnkhe omo pura chana muchungmani chana muchungmani phabo chiki si sibdi hinwi ma sachio ang. Phuchunga bo tongo, phuchunga bo siblaio chwng, hwnkhe kisip bai khe teisa dogo hinwi kisip bai kisip kasa bo sini kisip thamang khe simang simang, hwnkhe kisip rok tong aswk video karwliya, hwnkhe naidi mangso pura thas thas khe kwchak kwchak khe munwi tongkha, tei rokhe tak bok sai rimani muya kho abo bini hoku bai se munani hwnkhe ba. Hwnkhe chwng tak phano se mo khe so songjakya kho, so sokjakya kho mo khai ha halangjakya kho. Puila ni je halangma se halang baiya kho, hwnkhe bahai khe mo halangnai bahai ba. Hwnkhe mo extra tonwi rikha, hwnkhe o ta kaisa hwnkhe no kosom nuk tongmani hwnkhe omo chwng rwmani no hor thwi thangwi omo teisa kari nakha chwng, mane aswk kosto khailiya hinwi, hwnkhe bo tok bahan baja mo hwnkhe mui. Hwnkhe ang kisa chai naikha bongni je chwng o puila phuru o je asta sokmani abono chai naikha, hwnkhe thogo no ma chao, mosola rok thik no yok no kothok haino ma chao, hwnkhe ang thangwi tongo bong yango borok ayang bahai khe song tong, ang yang nokni kam pai ayango thangwi tongo, borok bahai khe sogwi tong kisa nainani muchungmani bo ang bo. Hwnkhe yang nok bisingo kam pailaiya wngwi thangmaya, hwnkhe tak thang tongo ang. Thangwi naimani munkhana chanani bagwi thangmani ang. Muchungya kho, hwnkhe aswk no gari mankho borok sogwi. Naidi aswk kwbangmani se, yang hor chwngya wngwi phuchungo bai subo. Phuchungo subnai naidi mwkhang waisano alugo thok pholjak hai. Waisano chwng sai tongkha, mwkhang bai kwchwng wngwi. Tak tami sanai, sorry, alugo ya milogo hwnmani ang mistake thangkha. Hwnkhe milogo thok phuljak hai waisano kwchwng tongkha. Yang bo subna hinwi subsuka, subsin subui hor chwngwi se hokoti bahai wng thango belai. Hwnkhe koilar khe simi chwngo omo hor, hwnkhe onek no kosto wngkha tini chanani. Amtwi khe chanani hai langkaya. Hwnkhe yang hoki ekta no ri mankho, ekta sono ri mankho aro. Hwnkhe yang khe kisi bai sibo. Kisi bai si sibui se ma khaio. Hwnkhe ang nokno puila phuru sakha kisi bai si sibui se ma khaio hinwi. Hwnkhe phuchung bai bo subo, kun phuru khe kisi bai bo subo, hwnkhe se munu. Hwnkhe kisi bai sibiya khe muchungya naidi. Aswk chwng restaurant rogo je chama hai khe chwng chanani hinwi copy khaimani. Amo wngliya success, haiphano thoka, chwng je khai chamani thoka, haiphano aswk rwngyani bagwi chwng amo hai same to same khaimani. Puila phuruni simi naisingmani ang 2 ghonta wngkhana ma chaya, tok bahano chanani bagwi naisingmani. Mamwi rok songbai chwng ayang bongni mosola rok ready khaibai nogo tini kam paiwi se chwng yang bongno naina phaimani, hinkhe muchungya kha phuru hwnkhe ang tak se ma chao naidi. Ang chamani omo khe pura no thoksuka, bere kumun. Ang mane thokjakha ta ani jora tei, hinkhe khe mosola rok thikno, som rok thikno, ang onek no thokjakha, hinkhe obo hai mane restaurant rogo phano aswk mane thok, mane restaurant rogo hwnkhe khe thwi rok kaikya tok bahanni, hinkhe omo khe thwi rok ma chaliya, kaham no ma chakha, hinkhe tei phano chwng rwgwi nakha, puila phuru rwgwi nakha, hinkhe chwng hoikhe simi halangkha khe tei chini dari kam paikhamu, hinkhe chwng omo hoikhe riya gari direct mosola phurwi simi chwng omo khaimani ba. Aswk mane lerwi thangkha kisa, chwng 9ta rok tamkhana aphuru, omo sogwi tongo haiphano se muya khu 9ta 10ta rok tamkhana ta aphuru chwng sokmani, hwnkhe chwng 5ta ni simi sokmani omo aswk lerkha, aswk lerkha hor bo mwchwng malaya wngwi, hwnkhe ang onek no thokjakha omo. Leg piece bo ang thokjagwi no chakha, haiphano bisingo baksa thwi rok mano ang je jaga phano restaurant rogo thangwi chakha, hwnkhe Khumulwng rogo phano thangwi chakha, hwnkhe ang thwi rok mano ta besibak, hwnkhe chwng tini chamani hwnkhe kunu thwi ma chaliya, Onek no thoka, ani video aswkno like, share, comment khaina ta pokdi. Bye. खत्म। Bye bye, Tata, good bye, गया।